Innallaha, saongghuna pasèra Allah Ta'ala, yubahi, panèka ghâ'-angghâ'â pasèra Allah, bisyabbi, kalabân pamoda, na'-kana' ngodâ, al-abidi, sè ahli ibadah pasèra èngghi asyab, al-malaikata, dâ' ka bânnya'-bânnya' malaèkat. Al-malaikata, dâ' bânnya'-bânnya' malaèkat. Asyab ka'dinto pasèra? Na'-kana' ngodâ nèka pasèra? Man lam yablugh haddal kuhulah. Orèng sè ta' dâpa' dâ' ka bâtes al-kuhulah. Al-kuhulah ka'dinto baina thalathin wal khamsin. Antarana omor 30 bân 50. Ka'dinto kuhulah. Maka atabâ syaikhukhah. Syaikhukhah nèka omor 40. Nèka èkoca' syab. Ghi' perpangkat semangat, buru-leburu, neng-sennengngan, ka bârâ' ka tèmor nèka bân laèn samacemma. Ternyata bâdâ orèng akadhi ka'dinto yuhibbul ibadah. Maka termasuk pètto' orèng sè bhâkal èberri' ong-naongan, tadâ' ong-naongan kecuali ong-naongan Allah, yakni neng è padang mahsyar. Ka'dinto sèttong, syabun nasya'a fi ta'atillah. Pemuda yang tumbuh atas dasar taat dâ' ka anjuran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesempatan itu diperoleh bi' sampèyan sè bâdâ neng è pondhuk. Kesempatan itu diperoleh bi' sampèyan bâdâ è pondhuk. Syabun nasya'a fi ta'atillah. Parappa'na ngajhi ta'atillah, parappa'na mottala' ta'atillah, parappa'na istirahat bahkan ta'atillah. Ketika kaangghuy niyatta laghi' malè ngajhiyâ sè dâ' nèka, sè dâ' nèka ollè samajâ. Sampèyan parappa'na bâdâ è pondhuk, bâktona sampèyan alati niyat. Alati niyat. Ko' satèya istirahat. Bahkan namèna bal, bahkan namèna bal niyatta. Ko' kèng terro sèhata, malè ta' dâ' ka malè dâ' seumpamana terro ojhâk. Karena sakabbhiyânna ka'dinto terro bhuto dâ' ka niyat. Sakabbhiyânna nèka bhuto dâ' niyat. Dhâddhi alati dâ' ka niyat. Seumpamana sampèyan namèna bal bân laèn samacem, èngghi bânnè pas terro abal tho. Cuman, nèka bisa èniyatè kalabân kabhâghusân. Nah, orèng ka'dinto, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mu'minul qawi ahabbu ilallahi ta'ala minal mu'minid dha'if." Niyat terro ojhângnga, maèlang panyakèt, napa bân laèn samacem. Yaqulu, adhâbu pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Unzuru ila abdi," ngabâsa bâ'na kabbhi malaèkat, "ila abdi," dâ' ka bulâ sèngko'. Yakni syab ghellâ'. Taraka, anèngghâl sapa abdi, syahwatahu, dâ' ka syahwatta èngghi abdi, min ajli, dâri ara-ara sèngko', yakni anahan dâ' ka nafsu, anahan dâ' ka ajhâghân-ajhâghân. Subhanallah, syahwatta na'-kana' mamoda nèka ghi' la cang Oma Irama ka sapa? Oma Irama, darah para pemuda aja.